Tuni jingkah Pathen thu isim khom kit diu chu hi Jacob bung 1 chang 12 a pat 15 chan ahin sim khom kit u hite. Chang 12. Lhepna thoh hamham a chu anunnom ahi. Ajeh chu lhep patepna chu ajo a, them achan jouva ahile Pakaiyin ama ngailu ho peh dinga athutepsa hinna lallukhuh chu apeh ding ahi. Chang 13. Ahin lhepna a nachuh teng uleh, Pathen in eilhep ahi tin koiman seida hen. Ajeh chu Pathen chu ase lama kilhem patep theilou ahin, chule aman jong koimacha alhep patep lou ahi. Chang 14. Mi ama ama lungngaichat thil in ajol lhah a, aluilut jia, lhepna a chu ji ahi bouve. Chang 15. Chule alungngaichat phalou chu navop banga avop ji tin chonset ahin ji ahi. Chule chonset chu apilhin tengle thina soh ji ahi.